No tere hommikut, näete ilusat talve, Winterpeterid on tanklas, terminalis valmis, paagid on täis, lamellid on all. Mingid mustad BMW-d on ka siin Nissani kõrval. Mis ilutus välja aetud on? Kas ämblikud köhitakse välja või? See on ainuke film, millega ma esimese koha kuskil võitnud olen. On jah? Vaat, seal on veel üks BMW, see on 3.1i, vaata, lase kaasu. Teebki täitsa i-häält ja viskab sinist nagu BMW. Arvake ära, mis mootor seal on. Nii et laseme paagid täis. Mari käis varastas kohvikust pirrukaid terminali poest. Veel madistab veel seal. Ta on nii pisike, talle taskusse palju ei mahu. Ja lähme talvedrifti etapile, mis toimub märja asfaldi peal ja lamellidega üldse. Nii et ausalt öeldes ei tea, mis saama hakkab. Kui see küp siis kerib seal ära, siis ma arvan sellega on hea sõita, aga muidu on küll nagu tahaks võib-olla selle pilliga sõita. No vaatame jah, mis värk on. Teeme siis tugevamat koormustesti sellele kui jäärajal, et märja asfaldi koormus kasvab vaata ja siis lähed kuiva peale, see on step by step auto harjub. Seekord on meil nii nagu ikka WRC-s, et saad ikka õige rehvivaliku teha või vale rehvivaliku. Jaa, rehvivalikust räägime koha peal, kui me oleme seal, et Karel käis naabrite juures prügihunikust endale rehve valimas, nii et seda räägime koha peal. Nii et ega siit suund Kehalasse ja vaatame, mis seal koha peal siis juhtuma hakkab. Kui teie otsitegi endale igapäevaks või fannimiseks endale autot, siis on alati teada hea selle ajalugu. Näiteks meil ongi siin üks talveauto. Subaru Impreza, millega on kohe näha, et on odomeeter keritud või vajab tähelepanu ja kui me vajutame siia peale, siis tuleb lahti meil see odomeetri näit. Läbisõit on ilusti läinud üles siin ja siis järsku on ikkagi alla läinud. Kuidagi on lihtsalt auto hästi palju tagurpidi sõitud ja siis läks 50 000 kadus ära. No ilmselt on siin keegi midagi teinud ja selle kohta tulekski uurida, et miks see nii on. Ja teine asjana oli siin veel märgitud, vajab tähelepanu, kahjustus ja toimunud mingisugune väike liiklusõnnetuse moodi asju, väike fender-bender, mille kahju umbes suurusjärk on 500 kuni 1500 eurot. Et Car Vertical näitab siuksed asju ära, kui on internetis avarustes olemas selle auto kohta mingisuguseid andmeid ja kõigil väljavõtetel pilte ei ole, aga näed, siin on isegi meil pildid kuvatud ja pildi pealt auto näeb täitsa ilus välja, sportauto, talveks hea, 4 vedu, saab hullata, saab ise juurde kahjustusi teha võib-olla, kui välja ei tule. Aga jah, Car Vertical on siuke hea abimees siis auto ajalugu kontrollimiseks ja et seda soodsamalt teha, kasutage Vampiro ja sooduskoodi, lingid leiate kõik alt ja saate siis teada oma tulevase 4-rattalise sõbra kohta, mis elu on ta elanud eelmise omaniku käes. No nii, me oleme kohal talvepeetritega. Vaata, kus siin on ilma. Ma ei tea, kas Mari suudab püsti seista, aga siin on jää. Kui Tallinnas ei olnud talve, siis siin on talv. Autod on üles rivistatud, sõidetakse Kehalas siis seda superfinaalide rada, kui rada lubab, sellepärast viimane kurv on väga jäine, et ei tea, mis saab. Vaatame siis rehvivalikuga üleve. Et Karel leidis vanast ajast enda Audilt kunagi need rehvid, mis on, ma ei tea, ma arvan, et ma arvan, siuke 10 aastat vanad juba, ma ei hakka totti otsima siin, need on 205, taga võib olla 205 rehv, aga siin ei tohi olla nael, tohib olla kas suvekas või siis lamell ja 205 on maksimum laius, kõrgus ja diameeter on vaba. Ette ma leidsin eile rehvid naabrite prügihunnikust. Need on Master Prot lamellid. Need on hästi pragulised, aga ma arvan, ühe võistluse kestab ära, ei ole hullu. Nii, siis meil on kaasas veel Street Classi Sunfulli suverehvid, mis on pagassiks praegu balastiks. Ma ei tea, kas ma seda saan näidata või pärast näitan. Siis need olid selle ideega võetud, kui on märg asfalt. Ei tea, kui päeva peale täna sõidetakse, on pluss siis, kas läheb nii märjaks, et saab suveka alla panna või ei saa. Kummaga on siis kiirem, kas lamelliga, vihmamärjas või suvekaga. Siis ette on ka olemas suvekad. Igaks juhuks võetud, aga ilmselt ette vaja ei lähe. Nii, see vaata Martini autol Webasto käib. Sealt tuleb tossu. Ja Martin on tulnud ikkagi, vaadake nüüd seda, väga pehmete kontinentalitega.
mis cheat code'i sa kasutad, et mis koodi sisse lõid, et Continentalit said? Palun andke mulle Raspberry F.exe. Ja tulidki või? Ja tulidki. Nii et Martinil on tutikad Continentalid, mis on hästi pehmed. Vaatame siis, kas see investeering tasub ära siin raja peal. Kas tulevad karikaid või võidab vana kuradi Hilfiger, mis on 10 aastat vana reis. Olen kõik asjad mänginud niimoodi, nagu ma eelmine kord võitsin, vaata. Ma jagasin autot Maikeliga, nüüd ma jagan Sandriga, vaata. Ja siis see omanik võidab lõpuks. Teil on rendileping on tehtud, palju see kompakt väärt on? Mul 4-6 varu esijad. Siis on meil Michael Reljan Saksamaalt. Hello. How are you? Alles gut. Speaking English, Estonglish? No Deutsch. No Deutsch. Mis rehvi valik sul on seal? Ikka vana hea Saksa lamell on all. Saksa lamell või? Mingi küpsised riiulist võetud. Mingi pilli alt kunagi. Kuna teada anti viimasel hetkel alles, et kus toimub, kas on nael, kas on lamell, kas on suvekas, siis osad inimesed ei olegi valmistunud hästi ja keegi ei tahtnud lamelli osta ja mina ka ei tahtnud lamelli osta. Ma ei jõudnudki. See oli ühe korra ostad, see 205 mõõt, sa ei kasuta mitte kuskil kunagi enam. Ja siis paljud mängisidki suveka peale välja, et Arti juurest ostidki väga palju suvekaid. Karel kehtib seal Vampira sooduskood ka, Vampira 2025 rehvipunktis. Näita mootorit. Kes pani selle sinna? Ise panime? Ise panid? Kuule, kütusaisu viskas. See on normaalne. See on normaalne või? Kes tunneb ära, mis mootor on? Võin vihjana öelda, et Audi oma ei ole. Eesti siis siukest ei olegi, ma arvan. Siukest kombata. Audi mootor on ühe selle esimese seeria peal. No võt, tegemist on siis Mercedes-Benz, mis mootor? V8. V8. See oli M113 vist oli või? Jah, ja talvedriftiga on veel siin tehtud muudatusi sellel aastal niimoodi, et nüüd me ei sõida kvalifikatsioone, mis on täiesti mõttetu tegevus, üksi lihtsalt kulgeda raja peale, see võtab rämedalt kaua aega. Selle asemel teeme rohkem trenni ja tandemi paarilised valitakse lihtsalt loosiga. Tuleb, kes tuleb ja siis läheb edasi, puu hakkab jooksma. Niimoodi. Nii et ma võin saada sinu, Martini, Oliveri, Siimu, Sander ja Martin saavad 11 ja autoomanik pääseb edasi kohe. Kuule, see on päris hea diil ju. See on päris naelakas. Kui te loosiga kokku lähete, Sander ja Martin, siis autoomanik saab automaatselt edasi. Saad kohe ilma sõitmata, saad võidu. Hea 70 eurot kleip. Aga siin on 26 osalejat, 27 võib-olla, meid on siin 1, 2, 3, 4. Tõenäosus on suur. Ehk tõenäoliselt top 32 keegi meist omades kokku läheb, ikkagi on päris hea. No niimoodi, et vaatame, kuidas see päev hakkab siin jooksma, siis et ühe autoga võib 2 inimest sõita, sellepärast siuke olukord saab tekkida.
What is this, my friend? Trying the limits, finding the limits. Said kätte? Ja limiit on ületatud piirdes. Limiit on ületatud, sul rohkem makseid teha ei saa või? Nüüd rohkem damage'it teha ei saa, rahakoti luba. Ja nüüd tuleb 10 eurist uued tule ostma ju. Vaata, grippi pidi nii palju olema, mis nüüd juhtus? Seal piirde ääres, vaata seal, kus need jääd kolgivad. Seal. Jäätoksijad. Ja see on jumala kehv koht praegu. Sinna läkski või? Jah. No igal juhul trennid on läbi. Kui kvalifikatsioone ei ole, siis sai trenni põhimõtteliselt teha siin mingi 3,5 tundi vist praegu. Liiga palju isegi. Liiga palju isegi jah, et järjekord on pikk, rehve vahetama ei pea, tankima ei pea, kõik autod on kogu aeg rajal. Tegelikult ei pidanud ootama kaua, iga 10-15 minutit tagant sai ringi lasta. Ja välja on tulnud ka siis kvalifikatsioonitabel või tandemi puu, mis siis loositi niimoodi, et registreerimise järgi, kes oli esimene registreerija, saab siis eestsõidu, ta on nagu kvalifikatsioonivõitja ja viimane, kes registreeris, siis on, need lähevad kokku. Ehk siis siuke tandemipuu on ja mina sain endale Märt e-põld. Ja mis sul on? Ma ei tea, mingi tamm oli äkki või? Ma isegi väga ei süvenenud. Joh, ei tiil on Oliver Randalu või? Sinu autoga. Ta saab hakata nüüd ennast tõestama. No las mees tõestab. Trendid on äged, aga rada on nii heitlik ja mul see auto ka ikkagi viurdub natuke. Ta ei kuula sõna, ma ei tea, mingid sillalahendused või refid või midagi on nagu pahasti, et midagi nagu muuta ja testida täna ka ei ole, et on nii nagu on, et mul see esimeses kurvis nagu kiirust on nii hea ja siis ta nagu hoiab nii hästi ja ma tahan gaasi põhja vajutada ja siis järsku kaob ära. Et kui nurk suureks läheb, ma ei tea, naljakas on siuke. Huvitav jah. Mul on nagu see, et nüüd hakkab grippi nii palju tekkima, et ma ei saa siin külge ette enam alguses, kui jälitad. Ja päris jah. Ei no räige Opel ikka saab siit stardis. Aga no eessõitja nagu sõidab natuke minu jaoks liiga aegselt. Ja siis mul sidurite kõikide asjadega mölladega jumal raske külge ette saada. No võt, vaatame siis, kuidas siin minema hakkab. Kas meist 4 saab keegi õhtul sampust välja teha või jooki? Günter, me loodame suu peale ka ikka. Ei, kui me mõlemad saame edasi top 32, me oleme Günteri kokku. Sina või? Oota, aga te kummal poolt? Te olete... Ma olen Sandriga samal pool. Et meil on kõik võimalused olemas, et tulla 1, 2, 4 või? Kas mina või Michael saavad kuhugi jõuda? Ei, vastupidi. Üks meist saab kuhugi jõuda ja üks teist saab kuhugi jõuda. Ehk siis poodiumil ikkagi võiks olla... Kahene võimalus olema. Poodiumil on kindlasti eestlased. Ja BMW-ga ma arvan ka keegi.
Pärlin ja Kiirend. Lähme Kaju ära või? ei viitsigi pimedast sõita, lähme parem minema. Midagi on sul selle sillaga halvasti. Natuke on midagi pahasti, et kui Niimoodi viskab flipile vahepeal. Kuulake seda. on vaja seadistada, ei tööta nii nagu vaja. Ehk siis mina, Karel jäime top 16 ja Sander ja Maicel top 2 või? Ja mul läks, ma ei tea, sumps kuskilt katki. Viimaseks ei jäänud, jah. Sul on nüüd eriti raju pill. Siim oli ukses, ma nägin, istus ilusti neis, ma läksin ka, aga nagu vaata läkski nagu nii suure loki peale, kui suure loki peale ära läheb, siis ta ei tule tagasi. Huvitav, see on midagi nagu halvasti. Midagi on pahasti, peab hakkama jälle nullist seadistama. Nagu visuaalselt. Semi-pro seade või pro-auto seade ei tööta siin aeglasel autol. Visuaalselt vaatad, sa ei saa aru, et kõik on nagu ilus ja siis järsku auto teeb. Või see on rehvist, ma ei tea. Võib-olla. Et ei ole, vähemalt auto töötab, õhku pole lendanud, keema pole läinud. Blokiga need tihendid hoiavad. Talu ja pääste. Ja ma ei tea, tegelikult on äge, et siuke auto ka on, et millest ei ole kahju. Aga ma ütlen, et see võistlus selles mõttes oli hästi korraldatud, et ei olnud neid kuradi kvalifikatsioone. Sai lihtsalt palju trenni teha ja mõned võistlusringid ka. Et ja Team Oscaril olid suvekad. Ja oli kiirem suvekaga, mingi koha peal. Nii et lamell, vaata, asfalt kuivab nii palju, et seisvat vett ja lund ei ole, siis on see sundpull parem ikkagi. Nojah, sellised lood. Las siis kõvemad võitlevad lõpuni ja me läheme ära koju. Kontrollime damage üle, näed. Uus. Tuli jäi terveks. Mitte nagu BMW-l läheb kohe tuli katki, Nissani tuli on kõrgemal. Need on palju kallim, BMW tuled on odavad. Aga siin all täpselt on Bašpar. See on nii ideaalselt stange vastu tehtud, et see võtabki kõik löögi vastu siin. Niimoodi, et selles mõttes on hea. Siit samamoodi. Nii, Karel vabandusi ei otsi, aga ma leidsin ühe murekoha, miks see auto naljakalt käitub. Vaat seda. See ratas ei liigu vabalt nii, nagu ta peaks. Siin on pidur peal põhimõtteliselt. See käib väga raskelt ringi, et siin ei ole seda tühja loksu. Ja see mõjutab, kui sa tuled gaasilt maha, auto hakkab kohe pidurdama ja siis ta tahab sinna poole teha. Sellepärast ma tegin erakordselt palju spinne täna isegi trennis. Nagu seal pikas lauges liftisid auto nagu tavaliselt hakkab nurk tagasi tulema, siis täna ei tulnud, vaid ta läks nagu suuremaks. Ja see on, ütlesin, mis asja, see nagu naljakas on, ei ole nii varem olnud. Kui me loksutame teiselt poolt ratast, siis see käib ilusti, võtan siit kahe näpuga kinni. Tühi koht on sees, see mis tihti lõtkanud. Teisel pool ei ole ja kui seda enam, kui ma veel jalapidurit vajutan ja kästerit tõmban, siis ta läheb kogu aeg peale tagasi. Kas see ongi see saladus? Seda saame teada siis, kui me järgnevalt rajale läheme. Või lihtsalt Karel on roosti läinud ja siin mõne kuuga. Ja talve etappidel ega mul väga hästi läinud ei olegi. No ja kui auto juba tõstuke peal on, 2 korda on käidud nüüd kiusamas seda autot. Vaatame, kui hästi või kui halvasti on selle mootori olukorraga. Tuleb punni ära, laseme valge asja peale. Oh no! 2 etapiga siuke solk juba. Ei tea, Houston we have a problem. Või on see, et
see mootor oli ju seest ka igalt poolt kakane selles mõttes, et ma läbipesu ei teinud ja ma olen 2 etappi nüüd pähe andnud. Aga samas ta ei ole kõige hullem. Oli kõige aeg läbipesu teha. Või hakkab ära lõppema. Vaatame filtri sisse ka. Teeme filtri laati ja võtame põhja ka küljest juba. Vanamaa kaanetaja, vaata kunagi oli need, et said pohlamoosi vaata kaanetada, pidid kaane peale panema. Meil on teistsugused kaanetajad, meil on reverse kaanetaja. Sellega saab lahti kaanetada filtri. Imelihtne tööriist. Kõik küsivad, kus saab. Ma ütlen, ma ei tea. Muidu relakaga lõikad tuleb igast sädemeid ja asju ka. Aga sellega, nägite, ülilihtne. Nii, nüüd lähme tünni juurde tagasi. Nii. Tavaliselt jääb siia alla. Igast saalepuru. No paar laastakat on, aga need võivad olla eelmisest korrast ka, sellepärast see mootor on see, millel ju kaaned ja mingid asjad on vanad. Et äkki on need õlikanalitest välja pesnud selle, aga vaatame filtri sisse ka. Nii. Oh yeah, baby. Seda on liiga palju. Nii, see saab pooleks teha. See on nagu lõõtspillide ühing on siin. Nii. Moing. Ma näen siin igasuguseid asju juba. No näete, kui te leiate siuksed asju filtri seest, siis põhimõtteliselt võib öelda mootorile tšau paka. Siuksed asju ei tohi siin kindlasti nii palju olla. Nüüd ongi küsimus, kas see on kõik see vana puru ja tegelikult ma oleks võinud peale esimest tappi ära juba vahetada selle? Või see on värske ja uus? See ei ole hea näitaja. Meie protomootor hakkab võib-olla väga kiiresti otsa saama, et siia ei jõuagi 2 kompressorit peale panna, nii nagu siin plaanitud oli. Aga siin on igasugust muud mudru ka. Nagu väga palju kakatan siin. Siin on alumiiniumi ka natuke. Aga saale kolinat veel ei olnud ju. No nii. Mis meil siin on? Nii. Kuule, see on positiivne. Siin ei ole tükke. See on hea. See tähendab seda, et filter on oma tööd teinud. Ja kõik selle jama, mis mootorist on lahti pesnud, nüüd ploki kantest ja kõik, mis seal oli. Selle on filter kinni püüdnud ja siin ei ole midagi. Tundub. Ei olegi, jumala puhas on kõik. Kuule, ei olegi asi võib-olla lootusetu. Läheb uus pulfiõli sisse, teeme ühe etappi kuskil, ühe trennipäeva ja siis kontrollime uuesti filtrit. Tagapiduri teeme korda, vaatame, kas auto käitumine muutub või ma ei ole harjunud lihtsalt selle esisillaga ja tegelikult ta ei ole mul täpselt samas spekis sillaseated, kui on minul pro-klassi autol. Ja noh, talv ja suvi tegelikult ei ole väga võrreldavad ka. Nii et siuksed lood selles episoodis. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba järgmine kord võib-olla mitte nii õliste tegevustega.